Le respect des institutions dépend des dirigeants fiables. La corruption continuelle en Afrique n'est pas une fable. Le vol orchestré, détournement autorisé, népotisme, favoritisme, le clanisme a duré. Justice marchandée, l'injustice perpétuée, l'immoralité acceptée, l'intégrité tuée. Good governance. Trips, there ain't no light in the streets. Enough is enough. Ningi talk like te banya watcha. I just time limit for their selfish interest. Holy ask and be the natcha. Bahadeka bin you satcha. Fale to new land fall. That's an poor tell. Respect the rule of law. Fundamental human rights. Always think that you were right. Respect all human life. Yeah, but what I let you see. More transparency. Freedom of expression and freedom of assembly. Independent judicial and legislative. No to nepotism, corruption. Yeah, they all related. If we gave you our votes, that means we count on you. All the promises you made, we gonna keep you accountable. Good governance, good governance, good governance, good, good governance, good governance, good governance, yeah. Good governance, good, good governance. On ne lutte pas contre les évidences. Il est clair que la femme dont la photo on tourne depuis à la télé est la même qui me déroba ma conscience à base de charme et de CFA. Soja, je vous comprends très bien, mais bientôt y a des. Là, attentat à la bombe dans un temple de la capitale. Bilan amer, triste et fatal. Quelques généraux des membres du parti, mon cousin, ma mère, ont trouvé la mort dans cette catastrophe. Belle dame, élégante et souriante, qui cachait des explosifs dans son regard. Yao, je m'appelle, joigné depuis 20 ans à la frontière qui sépare l'Africain de l'Afrique. Mon gros ventre, suspendu dans les airs, était rempli d'abus exercés sur des honnêtes gens ce soir. J'ai fait face à mon destin, me suis jeté dans le vide, la corde au cou pour rejoindre les miens. On ne lutte pas contre les évidences. Il est clair que c'est la femme sur la photo qui a posé la bombe. Elle voulait venger sa sœur, mais ça, tu vois, c'est une autre histoire. Opposition en prison ou en exil, droit à la parole, parce que c'est ça